Bore da, Angela Jones ydw i, pennaeth partneriaethau i Parc Cenedlaethol Eryri. A dwi yma heddiw yn Llanberis, bore bendigedig yma yn Llanberis. A dwi wrth ymyl safle bws yma, sydd yn safle bws i Yr Wyddfa, a bws sydd yn mynd i glido ni i fyny i Pen y Pas. Heddiw, dyn ni'n bwriadu wneud cylchdaith ar Yr Wyddfa, felly fyddwn ni yn mynd i fyny i'r copa ar Llwybr y Mwynwyr, a wedyn fyddwn ni'n dod i lawr ar Llwybr Llanberis. Mae hyn yn rhywbeth gret i wneud, yn enwedig os ydych chi eisiau weld ddau lwybr wahanol a cael profiad amrywiol am y ddiwrnod, ond hefyd wrth gwrs gewch chi ddod â'ch car i Llanberis, a mae yna nifer fawr o llefydd i barcio yn Llanberis. A wedyn dal y bws sydd yn mae'n gyson ac yn dod pob 15 munud fel wedi si, a wedyn i fyny Pen y Pas, ac wrth gwrs wrth cerdded y lawr Llwybr Llanber, ydych chi'n dychwelyd i'ch car, felly does na ddim bris i chi dal bws yn ôl ac yn y blaen, gewch chi stopio hyd yn oed am panad neu hufen iâ ar y ffordd i lawr. Los mae, Timau Roberts dwi, uwchwarden gogledd Eryri. Wel, dyn ni newydd ddod off y bus Sherpa yma yn Pen y Pas ac yn barod i mynd i'r miners. Cyn cychwyn, pam o'n i'n edrych ar un o'r panel dehongli digidol sgynnon ni'n Pen y Pas, sy'n cynnig gwybodaeth am y tywydd, llwybr y cerdded, mynydda diogel ac yn y blaen. Mae'n adnodd rhy ddefnyddiol i bobl sbio ar cyn mynd i'r mynydd. Yn y maes parcio yma yn Pen y Pas, dyn ni'n opereiddio system o rhag archebu rhwng y Pasg a diwedd hanner tymor mis Hydref, so dros y tymor brig. A fel ydych chi'n gweld fama, mae'r maes parcio yn eitha llawn yn barod, ond i parcio fama mae angen bwcio o flaen llaw. Dyn ni'n gweithio ar y cyd hefo Just Park. Mae'r gwybodaeth i gyd ar gwefan y parc, ta os ydych chi'n googlo fo fydd o'n dod i fyny yn syth Bing hefyd. Ac wrth gwrs gewch chi mynd trwy wefan Just Park. Ond dwi'n rili poeth a braf heddiw yma, so mae'n pwysicach nag erioed i mynd â dŵr efo ni i fyny'r mynydd. Ac yn lle fynd â botel plastig, dwi'n trio mynd â botel ail defnyddadwy efo fi bob tro. A mae yna orsafoedd ail lenwi o gwmpas Yr Wyddfa yn y gwahanol meysydd parcio. Mae yna un fan hyn yn Pen y Pas, dŵr ffres. A wedyn mae gennym ni un rhyddi Llanberis. A mae yna busnesau ddi-blastig o gwmpas yn y pentra Llanberis sydd yn cynnig dŵr tap am ddim. Os ydych chi wedi parcio yn Pen y Gwryd ac yn bwriadu cyrraedd yn Yr Wyddfa o Pen y Pas, pam wnewch chi'n defnyddio'r llwybr sydd wedi cael ei greu sy'n cysylltu Pen y Gwryd a Pen y Pas? Wel, y llwybr yn y cefndir, mae o dan y ffordd. Mae ffordd mwy saff o gysylltu'r ddau leoliad. Ni ar y llwybr rwan y Mwynwyr yn mynd i fynd tuag at Yr Wyddfa. A neu chdi fel mae rhaid disgo heddiw ar y fynd. Ydy. Ond i bobl i'm yn meddwl be maen nhw'n dod, maen nhw'n gorfod cael chydig bach o waith ymchwil a paratoi cyn dod ar y mynydd. Ie, yn union. Yn union ac yn anffodus, yn mis Ebrill yma, di gweld y Timau Achub Mynydd yn Llanber cael y mwyaf alwadau allan ag erioed mewn un mis. Ac mae hyn ar ôl i ni roi lot o gwybodaeth allan ar tydi rhwngthon ni fel partneriaeth. Be dwi'n weld ydy, mae pobl dyn nhw'n deall bod mae'r tîm achub mynyddoedd sgynnan ni yn yr ardal, Llanberis, Ogwen, maen nhw'n wirfoddolwyr. Ac hefyd, mae pobl yn cerdded i fyny fan hyn unwaith a maen nhw'n dod nôl lawr. Y disgwyliad ydy bosib bod yr tîm yma'n gorfod mynd allan mwy nag unwaith. So bosib mynd i fyny, a gafel helpu rhywun lawr, a galwad arall ac yn mynd yn ôl yn syth. Ac dwi'n gwybod llynedd mi oedd yna diwrnod ar Yr Wyddfa gafodd y tîm Llanber i galw allan 7 waith mewn un diwrnod. Ac wrth gwrs mae rhai o heina ar yr un pryd. So mae gen ti tîm allan na, ac yn amlwg fel wedys di, maen nhw'n gwirfoddoli, so maen nhw wedi dod o adra, maen nhw wedi dropio be bynnag oedd nhw yn neud. Rhan mwy ohonyn nhw'n gweithio, llawn amser hefyd. Ti cael mynd o'i gwaith, o i safle gweithio.
Oedd wir gan y tîm dim digon o bobl i anfon allan i pob un o'r galwadau. Felly, yn anffodus hefyd, un o'r pethau dylswn ni ddeud ydy bod na 30% o'r galwadau na llynedd wedi bod yn pethau sydd, wel, ella osgoiadwy de, so pobl ddim yn rili gorau galw'r tîm, ie. Os oedden nhw wedi paratoi yn da am yr diwrnod, ie. Dwi'n meddwl bod pobl yn meddwl amdan y Wyddfa fel mynydd neu'r mynydd ycha yn Cymru a Llwybr. Dwi'n meddwl maen nhw weld o, os licid i fel chydig bach o attraction, lle maen nhw'n meddwl bod nhw'n cael mynd am dro a dim digon o barch tuag at yr her maen nhw'n mynd i fod yn edrych ar fel maen nhw'n mynd. Ni stopio wan am brec bach yn yr lle anhygoel yma, efo olygfa waw tu ôl i ni. A jyst yn meddwl, mae'n lyflu o ddiwrnod ydy, ond mae'r gwynt ma'n eitha oer. A gynnu ni bags efo ni heddiw, felly mae'n werth jyst edrych ar beth dyn ni wedi pacio i mynd i fyny'r mynydd heddiw. A fath o pethau dyn ni wedi dod â efo ni. Os ydych parthau ar gyfer gweitha, ti'n gwybod yn bwys beth i'r tywydd. Ie. Sbio rhagolygon peth gyntaf. Ie. Ni'n gael ein braf heddiw, ond mae gennau goti glaw. Ie. Yn mag. Ie. A fi, dwi'n rhoi hwnnw reit ar y gwylod fel arfer. Ie. A wedyn ti'n gallu istedd arno fo hefyd os ti'n istedd awr yn picnic neu rhywbeth, ie? Cario yna ein bob tro, ffôn di gwefru i'r top de. Ie. Full charge. Ie. Greu dorch, mae hefyd rhagofn, ti beth yn gwybod. Da iawn. Ac yn bwysig iawn, dwi'n meddwl, di kit cymorth cyntaf. Ie. Cario yn gwylod y mag bob tro. Ie. Alec efo dy bocs bwyd yma. Ie, cyn i fi sôn amdano fo. I ddod â brechdan a di cael ei lapio mewn beeswax wrap. Da ni'n eisiau dod â unrhyw fath o sbwriel i fyny'r mynydd os bosib. Dwi weithiau'n tipio creision i fewn i bocs bwyd. Jyst i ddweud siŵr bod na ddim darna bach o'r packaging yn mynd efo'r gwynt ac yn cael ei golli am byth. A wedyn, bwyd organic, bananas, oren, da ni eisiau gwneud yn siŵr bod dim croen yn cael ei adael ar y ddaear o gwbl. Nathon ni'n gwneud arbrawf ar y Wyddfa do, a gweld bod y croen banana yn gallu pario fyny at 2 blynedd. Nathon ni para am 400 o dyddiau. So, just gwneud yn siŵr bod gennych chi rwla hefyd i roi ysbwriel i fewn y rwla. Os da chi ddim eisiau roi dy fewn yn eich bag, so bag bach compostadwy, i dal be bynnag sydd ar ôl wedyn. Dyma ni contrast rhwng yr olygfa anhygoel fan hyn, gan y byd naturiol ar ei ora, a wedyn yr effaith mae ymddygiad dynol yn cael ar y ddaear yn y ffodus. Mae hwn bron iawn yn, son i ddeud, fly tipping yn dydy, mae yna gymaint yn sbwrio fan hyn. Yn amlwg mae'n dylid llygad yn dydy, ond hefyd pan wnaeth y gwynt chwthu, ella fydd o'n cael ei chwthu i ochr na anghysbell na fydd bobl mynd i gallu cael afael arni. A hefyd, neith o cymryd amser, ond mi neith o dechrau torri lawr a llygru'r pridd. Dyna di ond llygru'r. Ie. Pan ti'n dweud am Alex, bia'r anhygoel o leod wyt ti. Mae'n drychinau brif o bobl meddwl bod taflu sbwriel fel hyn yn dderbyniol. Ie. Ti'n gwybod? Nath 1.6 tunnell o sbwriel cael ei casglu oddi ar y mynydd llynedd. Da ni eisiau rili lleihau'r maint yna, cos mae just, dio ddim yn gynaladwy o gwbl i'r mynydd nag i'n gwirfoddolwyr chwaith. Na di. Da ni'n lwcus eithriadol o'r wardiniaeth gwirfoddol a gwirfoddolwyr Eryri sydd yn helpu i gynnal chadw y mynydd, ond wrth gwrs dim dyna di pwrpas o'r wardiniaeth gwirfoddol. Maen nhw'n cynghori cyhoedd i ddarparu cymorth iddyn nhw, a mae'n bechod bod nhw'n gorfod ar brydau taclo problemau fel hyn. Dyma fi wedi cyrraedd Llanglaslu na
diwedd yn haith i am heddiw. Dwi'n gorfod nôl i wneud rhagor o waith. Yn ffodus, da chi'n iawn wan i fynd gael ymlaen ar eich hunain? Dwi'n meddwl. Ie? Diolch yn fawr. Good, good. Wel, da ni ar ddechrau'r darn serth wan i mynd o'r intersection y pig. Wan mae'n mynd yn anodd. So cymwch eich amser, digon o ddŵr, digon o seibiant os ydych chi angen, aroswch o'ch gilydd lle. A dwi'n cymryd bod chi'n mynd lawr Llwybr Llanberis. Dan. Ydan. Ie. A da iawn. Ffrwydro lawr fan'na. Grêt. Nôl at y car wedyn sydd yn Gylchdaith lyfr yn dydi? cylchdaith perffaith ydy. Ie, yn union. Gwych. Profiadau hollol wahanol ar y ddau llwybr. Ynddi, ti'n cael gweld golygfaidd gwahanol, dwi'n mynd mwyaf o'r daith de. Na fo. Mae'n ffantastig. Gobeithio chi ddyn nhw'n neis. A ni ar copa'r Wyddfa wedi dod i fyny Llwybr y Mwynwyr. Ac ia, oedd o'n dro hynod o braf, doedd? Da ni wedi bod yn lwcus iawn. Tywydd wedi bod ar un ochr ni. Ond mi oedd na dipyn o pobl yn stryglo, doedd, ar y ffordd i fyny. 3-4 dynas o ganolbarth Lloegr di dod o Birmingham. Ond nhw'n siŵr iawn lle o'n nhw'n mynd. Ond nhw heb di wneud dim gwaith ymchwil. Ac o rhaid ni ddangos yn y doedd sydd ac Eryri yn nhw'n lawr. Dwi'n meddwl bod tair o'n nhw wedi mynd lawr. Tair o'n nhw wedi penderfynu mynd lawr, ie. Athyn nhw cyrraedd yr intersection do efo pyg a Mwynwyr. A wedyn, ie, nathyn nhw wneud y penderfyniad i mynd yn ôl i lawr. Penderfyniad Gall achos oedd nhw'n stryglo efo rychder. Ac oedd un ohonyn nhw, ie, rili yn stryglo doedd ac oedd un rili upset. So, chwarae teg nath i cyfadda, dod i ddim wedi wneud dim ymchwil a dylse hi wedi. Ac oedden nhw efo'r kit go iawn doedd hefyd, ond jyst dŵr a popeth. Mi nath i penderfyniad dewr, ond call hefyd, yn lle pwyso ymlaen a mynd i fyny i rwla lle oedd i ddim yn mynd i fod yn hapus. Ac dyma da ni weld bosib ydy bod mae bobl yn cyrraedd rhyw bwynt a dyn nhw'n jyst dim isio mynd yn ôl. Mae calona nhw'n trio gyrru nhw fwy neu penna nhw wedyn, dydy. So chwarae teg iddyn nhw, am troi rownd a mynd i lawr, ie. Felly llynedd nathon ni peilot ar y llwybr Llanberis yma a gafon ni trailer just tu ôl i ni le mae'r peiriant yma, ffarm. Ac dyma athon ni pob dydd Sadwrn yn ystod y gwyliau ha siarad efo ymwelwyr oedd yn dod i fyny y path yma. Ac oedden ni gyd yma don, ie. Ac o'n i'n sôn am diogelwch ar y llwybr, ie, a... A gwybod yn union os oedd lle o bobl yn mynd ac os o'n nhw'n deall be oedd o'i blaenau nhw'n de. A lot dim. Ie. Ond gafon ni sgwrs da efo gannoedd o bobl. Yn yr amser ni yma ar dy Sadwrn, yn ni siarad efo 300-400 o bobl. Ie, dwi'n meddwl fel yna pob tro doedd, ie, 400. Ac un o'r pethau o'n i wedi sylwi bod hyn ydy y llwybr ar gyfer lot o pobl oedd yn neud am y tro cyntaf yn mynd i fyny'r copa. Trailer efo'r map ac cael sgwrs a bob dim. Dwi'n meddwl bod yn rhywbeth da i wneud. Ac hefyd, da ni'n dod nôl i siarad am y Timau Achub Mynydd. Ond wrth reid y gwybodaeth i bobl. Maen nhw'n deall yn union ac da ni'n gweld hefyd be mae bobl yn gwisgo wrth mynd i fyny. Un peth oedden ni'n pwysleisio oedd bod yna golygfa rili da wrth caffi hanner ffordd. Mae hwnna'n pwynt rili da jyst i troi yn ôl. Mae hwnna'n dro go lew ei hun. Ydy, ie. A mae caffi hanner ffordd dim ond chwarter y ffordd tydi, wrth gwrs o dyna fo. Caffi chwarter ffordd. So fydden ni yma eto eleni yn neud yr un pethau gobeithio, yn rhoi'r un fath o wybodaeth allan, ie. Dyn ni wedi cyrraedd y gwylod fama a reit yn canol cymuned Llanberis. A dyna un o'r prif rhesymau bod yna partneriaeth rhwng y parc a'r heddlu ar y foment ydy i cefnogi cymunedau fel hyn, does? Yn union. Da ni'n bod yn gweithio fo'n gilydd wan ys rhan amser ac yn trio helpu'r cymunedau lleol efo rhai o broblemau da ni'n gweld efo bobl yn parcio'n awreolus ac yn berig. Ac hefyd i trio lleihau pethau ar y mynydd i'r
Timau Achub Mynydd a trio codi yr ymwybyddiaeth o beth sydd yna i wneud a sut i wneud o'n iawn yn yr ardal. Ac un o'r prif pethau lle ydi parcio tydi, dyna un o'r parcio anghyfrifol. Yn amlwg pan mae pobl yn dod yma, maen nhw eisiau cerdded y mynydd, maen nhw wedi dod o bell ac yn y blaen. Os maen nhw methu ffeindio rhywle i parcio yn neges ni, wrth gwrs ydi ystyried bod pobl yn byw yma. Dio ddim rili digon da i just parcio tu allan i tŷ rhywun, ta i gadael car ar ochr y lôn mewn man peryglus. Felly nhw'n parcio ar llinell melyn, rhaid nhw ddeall beth di clearways, rhaid nhw ddeall beth ydi llinell dwbl melyn, a y ffaith bod os maen nhw'n parcio'n berig, fy nhw'n colli car yn ystod dydd, a fy nhw'n cael i ffeinio gyn y cynghora am llefydd parcio. Ond mwy na'm byd meddwl am yr aspect o bod yn berig ar y lôn a creu perygl i bob defnyddiwr o'r lôn ac i ddod yma a parchu'r ardal. Y reswm athyn ni wneud hyn, y cychwyn yn Llanberis wrth gwrs ar y bws, a wedyn mynd i fyny Pen y Pas, a cerdded i fyny Llwybr y Mwynwyr ac i lawr Llwybr yma, fel bod ni'n cerdded syth yn ôl i'n ceir ni. A mae wedi bod yn profiad reit da, dyn ni wedi cerdded, neis. Dim cweit mor hawdd ar y mynydd allan. Dim yn hawdd o dro. Hawdd i ddefnyddio'r bws a hawdd i ddod yn ôl at y car. 8 milltir a hanner dwi wedi clocio ar y watch, so dyna be ydi o i mynd i'r copa ac yn ôl, tydi, a mae wedi cymryd ni trwy'r dydd, ond mae wedi bod yn cylchdaith gret achos dyn ni wedi cael profiad o'r ddau lwybr, so mae syniad da i unrhyw un wedi wneud hyn, tydi,